Okay, Mika, your turn. Pink. Mali. Ipasa mo na sa sunod mo. Uy, ano, di ba? Oo. Oo, tama. Violet? Violet yan? Pink. Violet. Violet. Tama. Yeah, tama na si Tabulo. Ano yan? Green. Okay, kuha. Yeah, galing, tama ah. Galing. Okay, game. Green? Alin? Sa ano? Okay, tama. Violet? Tama. Ay, tama na. Okay, palakpakan nyo. Okay, Jik, ikaw naman. Namaan. Pink. Mali. Mali. Look! Ano ba yan? Ang hirap. Ano? Turo mo na lang kung anong kulay. Violet. Tama. Ano? Green. Mali. Uy, alam ko na. Green. Ay, tama. Pink. Tama. Purple. Okay. Palakpakan. Ang hina. Laksan nyo. Okay, Sarah, ikaw naman. Ano kaya? Ay, hindi ko ba... Okay, game, Sarah. Palakpakan nyo pag may nakakuha. Green. Mali. Ikaw na. Green. Tama. Violet. Tama. Natingin si Kaya sa cellphone. Okay. Natingin na. Hindi naman kita. O, kuha. Palakpakan. Para kang ano. Okay, Mika, ikaw na. Pink. Mali. Alin yung pink? Mali. Okay, game. Ulit. Ano? Tama? Green. Mali. Ginagaya lang kasi yung ano. Violet. Tama. Yeah, tama. Huwag ka na magamit niyan. Green. Tama. Pink. Tama. Okay, palakpakan. Nagabi ko na to. Bitawan niyo muna yung mga hawak, hindi kayo mga makapalakpak. Jik, talikod. At trim nyo ah. Go, Jik. Violet. Tama. Hoy, ano? Ay, pink. Mali. Sa likod nyo na. Violet. Tama. Pink. Tama. Green. Tama. Palakpakan. Wait lang. Okay, Lala. Wait lang. Okay la, game. Tama. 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 Baka kita nyo ah. Dito lang oh, ginanyan lang oh. Sige. Kita ko. Palakpakan nyo! Laksan nyo, palakpakan nyo ah. Okay, J.A. Ay, Sarah, talikod. Dan. Green. Mali. Dito mo na ko. Mali na. Green. Tama. Hoy, nakita mo yung kaganina. Talikod muna. Okay, Lala, game. Purple. Tama. Green. Tama. Okay, palakpakan. Yeah, yan dami na. Okay. Kailan na yung akin? 7 na akin, Sarah. Okay, Sarah, ikaw na. Violet. Tama. Ay, mali. Violet. Tama. Yan natin.
Green. Mali. Ayun, alam Violet. Tama. Green. Tama. Pink. Okay, palakpakan si Tamulong. O, ikaw. Si Jordan, yes, I know. Okay, Jordan, ikaw na. Pink. Mali. Ano ba yan? Green. Mali. Ano ba Green. Violet. Mali. Jordan. Tama. Pink. Tama. Green. Okay, palakpakan si Dandan. Okay. Lugi na lang po ako. Yala, ikaw na. Sabukan. Mali. Violet. Tama. Pink. Tama. Green. Tama. Okay, palakpakan si Sarah. Malakas. Okay, JM. Talikod.